Salvete omnes, mihi nomen est Marcus Favonius, et hac est Forum Romanum. Quid novi est hodie? Brevi tempore videbimus. At primo ecce quaestio hodierna. Quaestio hodierna est de Apolline et rebus futuris praedicandis. Quis Cassandrae credidit? Responsum dabitur ad finem Fori Romani. Et nunc videamus quid novi sit. Hodie, ante diem 7 Idus Octobris, Caesar Octavianus templum Apollini in Monte Palatino consecravit. Apollo multis a gentibus deus solis veneratus est. Etiam est Apollo deus pulchritudinis et artis musicae, quam ob rem saepe hic est depictus lyram tenens. Ut fabula narratur, Apollo saepe in monte Parnasso habitat cum novem Musis. Qua de causa Apollo, sicut Musae, maxime veneratus est a poetis. Usque ad nostram aetatem optimi poetae coronati sunt sertis laureis, nam laurus est arbor Apollinis. Laurus est arbor Apollinis, quod Apollo Daphnen amavit, sed Daphne non eum. Fugiens ab Apolline, Daphne laurus facta est. Ergo Apollo dixit laurum semper arborem sibi futuram esse. Etiam erat Apollo non beneficiarius in re Cassandrae, nonne? Verum est. Apollo, ut deus vaticinationis, dedit Cassandrae facultatem rerum futurarum praedicandarum, sed quia Cassandra non eum amavit, Apollo effecit ut nemo Cassandrae crederet. Femina miserabilis erat Cassandra, poterat res futuras videre, sed nemo ei credidit. At nunc, quia loquimur de rebus futuris, opportunum est introducere personam notandam, Sibyllam Cumaeam. Mecum est Sibylla Cumaea, cuius patronus est deus Apollo ipse. Ave atque salve, Sibylla. Salve, Iulia. Quaeso, Sibylla, dic nobis pauca de Apolline et de rebus futuris praedicandis. Libenter. Sicut Cassandram, Apollo olim me amavit. Amasne tu Apollinem? Re vera, non multum. Difficile est deum amare. Di sunt immortales, ergo non senescunt, tamquam nos mortales. Nonne tu immortalis es? Immo, non sum immortalis, modo grandissima natu, sunt mihi multi anni. Nunc memini, Apollo tibi donavit tot annos vitae, quot grana arenae potuisti manu tenere. Sic est, ergo plurimi anni nunc sunt mihi, sed ut plane vides, non sum tam iuvenis ut quondam. Mihi est vita longissima, sed iuventus non perpetua. Me misere tui. At tamen loquamur de aliis rebus. Nonne tu res futuras praedicare potes? Immo etiam, ego non possum. Deus potest. Apollo per me praedicit. Per te? Ridiculose. Damnant quod non intellegunt. Me paenitet, Sibylla. Explica rem mihi, quaeso. Temptabo. Mihi non est potestas. Potestas est Apollini. Ego modo sum instrumentum vocale. Intellegisne? Ego teneo quid dicas. Quaeso, virgo, narra tu nobis quomodo Apollo per te dicere possit. Licet. Ego magna in caverna sedeo, expectans deum, ac lauri folia manducam. Laurinae folia? Sic, brevi tempore omnes sensus mihi abstracti sunt. Deinde deus, ecce deus, totum per corpus mihi est rabies fera. Mirandum! Nunc Apollo possidet corpus mihi, ac verba ab ore mihi fluunt. Quidam non mea verba, sed verba Apollinis. Qualia verba? Non tam certa sum. Ut mihi videtur, Graece dico, atque versus poeticos facio. Etiam quondam dico aenigmata. Mirabile auditu! Haec magni interest, virgo, sed nihil temporis relictum est nobis. Multas gratias, Sibylla, cura ut valeas. Tempus est audire de tempestate, quam ob rem hic est Aulus Serenus. Gratias tibi ago, Favoni. Videamus quaenam sit tempestas hodie. Circum Romam sol splendide lucet, gratias Apollini agimus. Caelum per reliquam Italiam est nubilum, praesertim apud Cumas, ubi habitat Sibylla. Ventosum est autem in Graecia, praesertim in hic ubi sunt Delphi, sedes notissimi oraculi Apollinis. Nubilum est circum mare Aegeum, sed sol splendide lucet super hanc insulam Delos nomine. Delos, ut fabula narratur, est insula in qua Apollo et gemina soror Diana nati sunt, quare Apollo saepe vocatus est Delius. Tandem pluit in Asia, ubi est Troia, miserabilis urbs Cassandrae. Iam satis est, Aulus Serenus sum, atque spero caela sint vobis valde serena. Multas gratias, Serene, et nunc ecce responsum quaestioni hodiernae. Quaestio hodierna erat ut sequitur. Quis Cassandrae credidit? Responsum est hoc. Nemo. Et nunc necesse est videre dictum hodiernum. Hoc est dictum hodiernum. Damnant quod non intellegunt. Verba notanda. Ut repetamus nuntios principales, Caesar Octavianus hodie templum Apollinis in Monte Palatino consecravit. Totum est ad hanc editionem Fori Romani. Gratias summas agimus et di vobis faveant. Valete omnes.